Hai, kita bertemu lagi pada video kali ini. Saya akan menunjukkan cara mengubah suara kita dengan menggunakan Artificial Intelligence. Nah, AI ini bisa kita pakai karakter suara yang mirip dengan tokoh-tokoh ternama saat ini. Jadi buat kalian yang biasa membuat konten video, apabila kalian masih malu atau tidak percaya diri dengan suara kalian, kalian bisa pakai AI ini secara gratis untuk mengubah suara kalian sesuai tokoh-tokoh yang kalian inginkan. Oke, jadi siapkan HP kalian dan buka Google Chrome ya. Kita mulai. Ketik media.io pada bagian pencarian. Akan muncul seperti ini, kemudian kalian klik Get Started Free untuk mengaksesnya secara gratis. Kemudian pilih Song Cover Generation. Klik AI Covers Now ya. Nah, sudah muncul karakter dan tokoh-tokoh yang suaranya ingin kita pakai. Ini nih suaranya, tinggal pilih sesuai selera. Kalau sudah ketemu karakter atau public figure yang kita inginkan, kita klik pada public figure-nya. Nah, kali ini saya memilih public figure Lionel Messi untuk saya pakai suaranya. Setelah dipilih, kita upload suara kita yang sudah direkam ke dalam bagian upload file. Kemudian pilih next dan convert ya. Ikuti petunjuk yang ada, jangan lupa confirm email kita agar filenya dikirim ke email. Gambar atau foto Lionel Messi bisa juga kita ganti menggunakan gambar lain. Dan ini hasilnya, suara kita diganti dengan suara Lionel Messi. Like teman-teman, demikian video dari saya. Sekiranya video ini bermanfaat, jangan lupa like, komen, dan subscribe sebanyak-banyaknya. Terima kasih.